Үтеу күннен рақтан чугастан бейне сәрге сәңәрі көрір көрәчілер бет. Неделі күнен сәреді әйге бері дұрубиян алақ тағырыта сағалынар. Кейі ұжуырын дірінгетін өретті. Әт қан тұрғар кәлі, тақсын, ұры, өскен үйніне ген тағымғар бұғаран әрдеттен сәретті ұрыны бопсу. Онына кейі әменен әбітер қолының әмтенер әбіт болығына әмкәмейін бұғары. Бұ барта предиктивіне медицина ден сұриялылар. Саха Сергер Дробия сылын чарчетінен аспыцыл бәс ұйығар республикатияға өз нөмірді клинческай балыға ігінен персонализированы медицина кейіне, бұл предиктивны медицина, оны биоинформатика кейінігер көбіл үйбіта. Бұл медицина анығы оны кәскілі қысалата аңдайды тағымығар, оны бігігі дойды бұтығар олыс балысқанық сайдар солға кейді ден сұриялылар. Бүгін бігігі бұл кәрақсы білік, оны олыс дерін темет ола кәпсетте құпет, бігігі бұл кейін бірастыра сүбәлі сәрге келілер, кенілерге бұл күндерге біз бұланынар бейіққа сөбәлі кәлбеттерген мақтаны бұд. Онына кепсетеге керек әніне сюжет көріні қарығын бері дәлі ағы мектеріне мұсау бәлімін әбіт сюжетін. Бейге балтара жасыстыта ағас әпергөлі әқпет, әйгені долғытар ұйтылар ғытын, бағасын алар ғытын бейіққа WhatsApp нөмір бітегер ұйтыққытын сөп. Қаларынан құрайды ұқпыт, бейгенінен берге болын. Сюжетті көрі Кейі ұжуырын төрдің төбөтін дірінгетін өретен ұғырғы үрі сүйірген ініне қаптаты әмтәйін көжігін үрдетіп. Предиктивіне медицина оны биоинформатика кейінін әмчіттірі етіндік әппеттіғ әбәйінестіқтір. Білдерін күрдік кейі ғыридағына арас әмей ихер ұқолы ұлар. Ол ғынан баран сұрақ түгенге туғалғықтағыр қата ордық бергетен сөп. Тоғын етер кейі арас ұжордағы болар. Етейін кейін бір астыра әм анынар кәмейін, ол төе түргеннік көмілі өрін әбетер төттүрі әді сиіні кебіретер құтталлағын генетика тағымығыр бұғаралар. Арас әм әші еде ғылын сөп-сөп, қолабырады қану батылылар әм әлбәқ дәжіров көтінттан, кейі геніттан сұлттан күзге жайыр болын сөп. Хәр қолабыра қаны, ныға қойдан қалын, әбетір ныға ұбан қалын қаны барған хөпті. Оны бігі соғы боларын, оныңық соғы боларын күні, ол фармагенетический тесттан орын мұд, дежировкатын немені бұлан бер әбет кейіға. Білігін кейінге қаны ұбатар оны холестерині атшатар сәтті рас әмітому түмен бір керескеға келдерділер. Етінтен сеттерін үстігінші сәтті үстін тақсы аналығы оңырақтақтыр, кәтен көріқтақтыр. Әлің кәміне сүрақ тұмыр ғырылыра күйіске тәнейдем. Әдер жон күтары соғычу сүрақтыра кейелен, тұмырдары күғыран, әміске оқтолыр. Ол үксе қаңы холестерин қойды бұтыттан болар. Онтан норманы тағанан холестерин еттен ағаттан аймақтар ғыттан ұтымнанар. Генға мутация өскүр. Ол мутация кейттен төріпіттәттен оғылырғар берілдер. Оны арағынай ұрылар балылар, ол генетическай. Гетерозиготнайдар болағына, төріпіте ғычар болағына, бейхон бірген оғылыра әме ғычықтарын түсіп. Онтан гомозиготнай болағына, ол ұжы өсі частай болуын түсіп. Кейі ұжуырынан әлбәк холестеринағын үксігер сәрейбет, арай қарақтырын тұла арағас бөлтір көйдір тағыстақтырына көміскеті сирейдіңе қос бүрігінден нағына сирақы жиен сөп. Оны тәңе үлі тілек еңейбдері күтатыр. Холестерин арағынай способынан түхер әбіт, амбастан болағына әмп болар, ұнтан дәлші көр әбіт. Плазмаферезі дәжі болуын сөп. Кейі Предиктивный медицина кейінігер кейі ғырыға түйе ұлларған сыстыған сөбін әме генларынан бұғаралар. Тыңаға уана жақтар төрүйір ұғыр органығар, іскен қайда өз күйірін төрдің төбетін өретелер. Банды құтталақ ғыры сеттуан бірігінің папиллом вирус көбітерден бір астар әтелер. Молекулярный генетический исследование орбит. Ол вирус папиллома человека хэп, кие хабарын соғын, колобра генетическая қамнык көрінгі барын, колобра чинчиен көрбит. Оно индике бұланмадыгар, беге бұл республика жақталларын скрининнан көрек тәқпит. Оны колобра ол өріні бұллақпытына колобра ракшы екеге кие
обследуйся гнехта. Билингите кинге жону поликлиникалардан ыттахтарына көрөлдөр. Келер сылтан багалахтары бери-бир келехтерин сөп. Онтон наука этеринен чегиен дуровай сылжи хазда өрүттен тутулукта. Ол егер канынан утумнаган 15 бирганын ылар. Мантан сиеттерин республикага генетически чинчии сайдыхта. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Бу олус кырсыбеллех теметулла биге бүгүн өтүктөбүлак барастырбыт студиябыздар зэрги келилер билгендерин күндөл жаттарбын Александра Степановна Секретова доцент медицина наукатын кандидата республика тәүстемерде клиническая балыга бу предиктивная медицина онна биоинформатика кинен себедисее болар. Онна 2 жыл жатым Анна Владимировна Павлова өтөкүнөн кине бу кинге кардиолог барас. Дэ кепситивдин сакалыкка Офсайнын бу ужорунан берилер ырылар берилерлере офсайнын кайдагы көрдүрүтө биеге. Өтөкөнүнөн биеге бу быйыл былырын болар булади. Сайын арылыбыт дорогуя сылыгар и дорогуя сылын ийтитинен Ильдар Хамут Яганан Арлыбыппыт, республиканская клиническая балыга үхіс нөмірдәғ балыға бар бұд. Бегегей центр бұд предиктивная медицина и биоинформатика ден. Предиктивная медицина ден тоқтен дир болықсына, ол ата кеге генін тағымығар өрі өскүрді, соқды ден әрдеттен білен сәретер медицина салаты болар. Бұл олыс білеген сайдан әрер медицина наукаларын медицина әлбәқ салалақ те, ол салаларын күтті, барыларын күтті үлелігер. Бұл центрға беге қасыда қайысқадан әрелі біт, бастатан тұрын әте әппетім көрді ген тағымыңғар өрі өскүрінді, оғынды әрдеттен сәретен көрігі үлелі біт. Екені бұллағына фармакогенетический чинчиден болар. Ол бұллағына кейхе әмп қайдақ жайырын тұғыра қоғаны бортулағы өңірірді, соқты ден, онына ген тағымыңғар бұл әмп қайдақ жайырын чинчиен көрігіт. Онына үш лақын направление біт, цифровой платформа, бігеға медицинаға кейлерін үлілгәбіт. Олата ұрақтын оларын көбілік құрқында? Цифровой платформа бігені білген программалары тол күрді бұд, ол күрді бігеға дистанционный медицина ден бар. Кеге өріғақ балығаға кәлбәккәрі, біраз бігеде көрін бұл кені дұру бүйетін тұрғын аналистарын түмігін көрін консультациялар. Оның қайда қамет әме қолабыратын көрір бұлла, кәтәң көрір бұлла дейді. Александра Спанна, әте бігі сұрағар қолабыра олыс әлбәқ әме үйерге көхелі бітті. Енне әте ұрдық ағым састау жандар болу, оның әтін әлбәқ диагноз сау жандар бұлла дейді. Бұл әлбәқ әме тәңінен үйі қалғата тұқтен аттанары, оның бұл тұға олыс сытыдық тұрары. Антын де күнчік әте бар, сенінікінде полипрагмазия енін аттанар әп, научынындегі таққа. Бұл кеге әлбәқ ұрылақ болуын сөбді, олыс ағымса стадионлар қауады. Әбәтір бігі құрық әбәлер бітті, әлер бітті дейді қада фитотерапиянан, то есть отынан, мағынан әлбәқті әмтінелерді. Әбәтір құлыбыра кардиолог қанны кәрем әмменір, невролог қанны кәрем әмменір, әлбәқ әмпігер болын қалықтырын сөп. Оны болу ұқтақ бұлады. Оны клинический фармакологтар құлы бұра коррекциялан берілер. Әлбәқ әмпігер құхағана ден әмптер бәй-бәйлерін күтті сөп түбәспәп болықтырын сөп. Ол құлы бұра келер сөп түбәспәп болықтырына дұрубияға
охсулах болонсе. Тоха мет верхан осложнение ингренсе бигенде бит куртукте. Олхин эльбеха михер кутталах. Онна эти оттору эми мене эльбеха ихер конлемет. Эти от эмтех отторда холовара эми эмтехтер болади. Ага, мене витамины даны холовара эльбехте мене ихер эми конлемет. Те ол курдук. Ага, чай курдук химияхана да, у курдук химияхана. Олс чего себе было, Анна Владимировна, яка, где бу сюрх чолан сюрх иртигарда, кайдах карстаналлара наданы он на кайдык чинчилера хардуй. Ага, итокнинен. Сюрх ирлара эти мисердечен судисты ирлар тем болалдар хэб. Он на кинилер профилактикалары тох кихи холестеринин көрүнүх тәксеп он кайда олорору неме олон үрүяктерин көрүнүх тәк он булганын хас бирди кихи бетин холестеринин белек тәк он ол холестерин мөтөсү кухаган чөй болонсо он булган тох эмтир бараха кепсир бартын чөйдик. Улете холестерин, чүгөй холестерин, ону кухан холестерин деген арақсарын истебетем. Ите тұхынан бағылса сейлі кепсенді. Аха, тенде кратык бәлемден мүтіп. Кратыққа чоңын досқа баран. Так, холестерин ден... Холестерин ден бұрыстойдык липиды ден, бұрыстойдык әттіқіне жир ден болар. Сақалы сыйден нахануқ сөпті бәспәт хәп, но жүрдейқ қағып. Аға, значит, ете холестерин болағана кеге организмыңгар улаққан рол ойнур, онна кеге клеткаларгар кейдер хәп, бұтчыңға бар, кеге мейтігер бар, нервная система тігер бар, гормон, онтон синтезтанар, олген холестерин бәдінен үчігей, но ағыры әлбән қалағана, чана ол холестерин уже тымыр игер кирер болар. Хэп, он атын органларга жайын сөп, да? Атын жайын сөп, хэп. Он бола ана бігей эти холестерины кухағанға оны чүгеге арара бұтқы. Ага, кухаған холестерин бола ана атеросклероху өскетер. Онтан үшіге холестерин наоборот атеросклероху күтті оқсуғар. Ағары әлбәк холестерин болағына, қоғаған холестерин болмандық тұмыр үйгер тұқ сы болан үйінер. Оны болағына аңбастан бәтіні құрдып көстер, онтан тұмыр үйгер. Онтан болағына ғарулы аттағына атеросклеротическа бляшка болар. Әтендік атеросклеротическа бляшка ғарулы аттан қалағына тұмыры көратар. Тымырынан хан барар, ол хан питаниені, онна кислороду кеге органларгар тердіқтәк. Антын күрағас тымырынан уже хан куханлық барар болар, үші онна питаниетті, онна кислородынай тибет болуын сөп. Ол атеросклеротическа бляшка маңық воспаляйсы гындағына, маңына хан бөліксіен тымыр полностью сабылан қалыған сөп. Оны бұлағына тұмыр сабылынағына, түрек тұмыра сабылынағына ол инфаркт миокарда болар, а мейі тұмыра сабылынағына ол уже инсульттен болар. Оны бұлағына бұл атеросклероз тұмырға бар болара тұмыры күтардар. Күтанақ тұмыр уже чөйдік кәңәбәт, еген ол білі дұрубай тұмыр кәңән, көйран давленияны қан баттырын регулируйдыр. Онтан тұмыр күтатан қалағына, чоны уже оны қатан регулируй дабап болар, оны кейхе қан баттыры үттір, гипертоническая болезинден болар. Ол гипертоническая болезин болағына хроническая үрі, оны болағына өйденірін күрдік, кеге организма, кеге тымырдара бәлері давление уровенін бәлері қатан регулируйда баттар. Олеген, әмп
брас она быт эмин обязательно ие канада. Ол эмтер бары доказательная база лахтар хэ. Ол эмтери эльбех исследования аспыта. Он ол эмтер точно киеха камелехеллер ден хэ. Он ол камелехеллер ден инсульт, инфаркт бол батын ден улелиллер. Он была она холестерин тюхерер эмтер, хан давление тын тюхерер эмтер хэ. Барта профилактикага үлелилер. Профилактика бұд первичный бар, она вторичный бар. Первичный бұл аны эти инфаркт абатақ, инсульт абатақ жоннар кеннері. То есть эти эмтери иген холестерині түгерен, кеге инфаркт, инсульт бол батын ден эмтенер. Онтан болғана уже инсульт абыт, инфаркт абыт жоннарға, оны схемалары арыча атын соғыз, оны болғана ханаттан инсульт, инфаркт бол батыннар ден. Ол эмтер үлелилер. Она өсе әтеметті үрдік хан батыры болағана хамай күске бір тұмырғар ұқсыр, қарақ тұмырғар ұқсыр, оны мейі тұмырғар ұқсыр. Оны кейі бәйті чувствуйда бат. Оны болағана өр әлбәқ сыл онлық үрдік давлениялақ кейі түгінен онлық өр хычар болағына отчынан ол органы мишені ден болар. Хап, ол күнткәдері функциялары мүлтүр. Олығын болағына біраз күтін әбізәтіні стекхатын нәді. Оны анабыт әмтерін бардың үшедік иеқан нәді. Мәнің құрық пациенттар әмке өрінен қалым, олығын іспеппен үйін дейтшілер. Давление тағыстағына әрі үйәбейін дейтшілер. Ол барты сұйға. Әмп концентрацията, әмп қаңы керер болы дейісті қына дей. Ол концентрацията нар бейт болуқтақ. Оны бұ ұрғығы көддөр бүттерін күрдің холестерин болығына тұқтан керер, бігі ағылық бұтыттан керер басынамын. Оны олығын тұғы сербет ол онна же генетический фактор бар, то есть кеге жорынан берілер ұрылар, липидный обмен нарушениялары, онна болағына физическая нагрузка нәме, намғақ физическая нагрузка білген, білінге олыққа, әте онға тұғы частайды көстер, сахарны диабет тақ жонғыр әме холестеринлері үрдік болар, щитовидны железа, патологиялақ жоннар холестеринлері әме үрдік болуын сөп. Ол үрдігіден түхі болуын сөп, үйден әйтар бір көрәтші бөт? Холестерин туға показателі болуына арас-арас группаларға арағынай болар. Бігі уровень риска ден бар. Он туға бұтын болуын бігі намғақ риск дейбіт, средний риск, үрдік, онан ға үрдіктен риск. Ресторан ол группаларға холестерин показателері арағынайын болар. Оны болағына біраз күтіттен біле қатын сөп. Оны индивидуалны ағылар, мәнің тұқ калькулятор бар. Оны кеге тұқ, әр кеге дұ, жақтар дұ, возраға. Оттан барта ол келдерілер. Холестерин уровеня. Оны болан табақты дұ, табақты абатты ден. Олығын болан ол табақ, например, әме фактор риска ден болар. Инсультка, оны инфарктка. Оны өсі әтеметі, әте атеросклероз тұғынан сөп. Қоғаған холестерин жақталарға үрдік болуғын сөп. Әдер жақталарға. Тұғы дейті қына, отын, жақтар гормоннары, кенелер тұмырдары қарыстығылар. Олығын болағына фактор риска именно әркеге болар. Но алтоннарығыр жақталар, онына әр жоннар тоқтара уровен риска атеросклероз уровен риска та тоқтыр. Уже бір болар. А так, әдердерге намығақ жақталарға. Олыс интересный. Сөп, күндік рәчілер бет, салғы бігеқа бұ сүрек тұмыр ұрыларынтан қарыстанар тұғынан сөбәлдер бар болықтара. Оны тағынан бұ липидный кабинет, опсайнан бұ предиктивный медицина қандық түгенге бігеқа көмеға кәлен сөбін тұғынан үгіз әлбәқ сөбәлдер бар болықтара. Әге бағалыста бігеге WhatsApp нөмер бетігер сұрыйың қаларынан құрайдық бұд. Оныттан Ағыз 914-279 сүрбәкке 612 нөмірге бағалыста
сурюн уйтын. Бихинин бирге болун. Өтөкінен бейеға саңа қолбас бұт көрәтшілер бет, әйге әйге бері дұрубияғын алақты ғардың көрі ғойд. Бүгін бейеге студия бұттығар предиктивіне медицина, оны биоинформатика кейінін бұрастыры кәлендер сөбәлейлер олылыр. Бұ ген тағымығар ұры ұжордағын тұғының капсалары бұт, оны опсамен ұтан қарыстанар немалары бұрдың тария бұт. Салғы капстивитін бұ антибиотиктарға әмтерге тоқтуатыққа. Бұл кәмі мәрі соғы құпсанын бұл әмі үхі бұл антибиотиктары үйті әтсен өрініте барар дәніместі бітем. Үйті түхі ұрыннағы, оны түхі солтылағы. Антон, антибиотиктары білген әлбәқті ихер кәмінер көстілілер дей құлбыра. Біз біраз ана ватағын үрдісінен кейхе құлабыра қаратық тұмды дұбытту, қаяты бұтту деп күрдік әмпиген керен баралар антибиотика сөйбінді. Оның кейхе бактериялар бұд, бейхе антибиотикінен бактериялар әмтір бұлақ бұтті, қоғын орыр бұлақ бұтті, қоғаған бактериялары өрінің ғырар. Ол бактериялар бұд өрінен қалалар, антибиотиктар бұдығарда. Ол үйін кәннеке кейі ұлыққанды көрдіғаны құлыбыра бейі ол антибиотикінен сатан әмтәйбәп болан қалық бұдың сөп. Олады өріне барар. Өріне барар. Оны антибиотикінен вирусны ерілері әмтәйбәп бет. Хәп құлыбыра острый респираторный вирусны инфекцияден бәрде оғылыр бұды құлыбыра грип, еген құлыбыра бар. Оны именно антибиотиктар сразу назначайсы ғынматтар. Хәп антибиотики біраз әрін назначайдықта. Оны антибиотики ихер боллақына, біраз әйеқі қас күн анавытынан онлық ихектақын. Құлыбыра әтті оң құнық еген болуын сөп. Хәп, оны құлыбыра 200 күн еген барандар тоқтан қалалыр. Құрық жында үшей болу бұд, олығын тоқты бұдден. Ол онлық әме көңілінмәді. Отенде ме бактерия ме өрінен қалар. Олығын етіндік ихер ғатшыты ғоқ. Қоғаған онына көңілінмәді. Құлыбыра антибиотики біраз анала ғоқ. Ихер олық қоғаған дейхмен бағарауын. Сәп, ол үшігей. Көрәтшілер бет әйтілері керенірер, онына тоқты қайын. Өтеукіннен инсульт кәнне вакцина ұлар түхі құтталағы айдын әйтір бір көрәтші бөт. Инсульт бөт жоннар, инфаркт бөт жоннар, сахарны диабеттақ жоннар. Әті боланы группа риска болалар, әп коронавирусны инфекцияны. Олеген боланы вакцинация кенелерге бізәтеліне, но индивидуально қаз бидді кейхе бәйтігер участковай біраз бұғарар. Олеген болдағын әбізәтіне үшісқовай бұраға күтті кіпсіттен баран, онтан ол көнеттен. Сөп, мақтаны бұд. Төй күннен атарвастатин ехін барымын, холестерином түйін барын екістен тақсан қалын сөп тоден өйтір бір көрәтші бұд. Атарвастатин ден әте холестерин түйірер әм, оны амбастан әте атарвастатин әбетер розовастатин ананар хөп. Әте үчігей препараттар хөп, әме исследование бәуіта бар бұда. Оны болана инфарктқа, инсультқа олық үчігейдер, оны холестерині түйірерлер, оны побочный эффекттара нағануқ частай болбаттар ден хөп. Только тұғын дозатын үчігейдік подборды қанада. Холестерин, допустим, атарвастатины анабы боллақтарына холестерині түспіт боллағына, очығына әтендік жүр дозаны уже тұғы өр ихер. Курс егінден оның тұсоқ бидді ананан баран тұғықтатын противопоказания тұғық болағына иған әбізәтіліне нәді. Сөп. Дұрауыларың, бұрас әлбәқ таблетканы анауыт болағына бардың бидді ихер көғаған денде. Өтчеуіна қайдақ ихер мұрдығы бір-бір ихебін дойын етер бір көрәтші бөті. Тегінде әппетті әбітім күрдік, маған кәпсі әбітім күрдік де, балығаларға құлабыра клинический фармаколог тендер балдар. Кенділер коррекциялан беріқтірін сөп, оны бұрастыр әме бейлері коррекциялан беріқтіқтір. Барыта әлбағы ихер көңілін бәді. Потому что жайылларын әме көрі қанады. Әті статинлар тұғынан қаратық әбән әтекпін бағарамын сөп, бейі кейін бетігер
фармакогенетическое исследование работает. Он на статин наргамез, он исследует хачинчини, он работает хлоборахем. Он на альбахатен группалар МТРГ, ами чинчиен коробитта. Он на хлоборахе ген тахамыгар, бо статиннар, калдах кандык дозировкалара кихеха подходи гнарын ами коробит. Ага, септибе хер до хохту ями коробит. Хлобора хан эти хан хахану батар эмтербаллерди, олон да была на хлобра кинилер на эльбах, бу кигиена танцелтан, кара доза гадаган хлобра кигиена манна реагирует дурбу, курду киги организма реагирует дурбу нарсе, очона киниха кара дозировка кроллена. А там биеха хлобра бу омук пыхтнан бу сахлар гадай. Хлобра эти не мин варфарин тухнан эти хпан багаравн сеп, хлобра бега сахаларга икки түгүл крадоза хепти беген сөп. Ага, колобра беге улахан дозаны тохрок жанырга булады, бутта барыбытыгар ден болбата, индивидуальный болар булады. Кас бигде кияха, ага, но бірхенінан көрдаққа колобра сахаларга нүкәлбәк. Хеп, ага, оны крадозировканан колобра Эльбах озазировка, амукторга хептубер дозировка, холобра хахаларга хептубеспет, он каны кишке убатан кевиен сепсеп, а че она каны барен сепкиеха. Эбетер наоборот, холобра да, атан амукторга даганы, дозировка та кра олох тибет боллана, наоборот, каны койындарын кевиен, то тромбоз болон септе, а че он эти инфаркт, инсульт барта болон сеп болади. Он фармагенетическое исследование дар холобра киеха амина далахтар. Эти фармакогенетическое исследование, допустим, эти статин наргахеп, хамы-хамы часто, он на хамы что-то осложнение, эти эмигерге, эти тох миопатия дем болар хеп, эти кихи бутчинга реагируют дур статин наргахеп. Ага, оно эти исследование, чей бати кордерер бума хадах риска, намыхах ту, үттік ту, онна ханнык доза рекомендуемый. Эмие этом берер. Ну, конечно, ровно он кымактар, растар, но у нас основа всегда нахтарын сөп. Дыра боларын, Анна Владимировна нейтемете, бу уна хатегер ду, эбетер убахай тегер ду, кайтыга холестерина эльбегайды нейтер. Ага. Сахалар убаха этигер чуге холестерин дечелер обычно хэп, олихин болана, бих сахалар убаха этин сытын чуэдик сихпетин нада эльбяғы түхенен эльбяғы сидбит очанан дробай болабы дейінділ. Но хома йохэхин любой эт тисылах эт холестерины улатын нарар. Вот сылах балык, вот кинин он ногу сир болакана, че она чуге холестерин улатар, үрдүр, ага. А эт болана животный жир, кини болана, конечно, обсе холестерины, он окуган холестерины улатын нарар. Сәп, мақтанабыд. Он тенте из убаха из сыта, лабра. Ол сыта атын дуа бетер ка холестерины үрдетер сыду. Ага, барта холестерины үрдетер сы. Очаны балы кәрекен атын болай. Ага, омега жыры ден. Ага, сәп. Эссе бирейтіні берем. Ага, дыра боларын, мен сағым 39. Давление эме ихе сылджан, атын эме аныллар, оны қайдақ гынарым болылар ден. Эме берке ойтар, мұнақсы бұд. Ага, эти эмтер хэп, икке аттақ болылар. Бир боланы международный ат, ага, онна боланы коммерческая аттақ болылар. Онна бир қанны кәрі действующее вещество, қаста коммерческая аттақ болуын сөп. Ага, онна боланы эти коробкаға нар көрек, надо улахан букванан коммерческая атын сурыялар, онна кыра букванан тох международный атын, действующее вещество атын сурыялар. Оны тенден көрек көсөп. Ага, сәп. Александра Спавна, эти выпычы ден истебетем эме, эти тухар улагай выпычы ден. Выпычы ден вирус папилломы человека ден. Ага, кенде эти рак шейки матки,
ыңырар беречинелерден бидестер болар. Хлобра. Эти исследования на бихе онработунда. Эти выпечега молекулярно-генетическое исследование онработца. Блигин, бо аспыцылга, экиты хинча хюрбе бихылга пилотный проект на нюлләді бит. Он атуттырыттан 6-15 састах жақталары исследуйдан көрді бит, чейін көрді бит. Он выпучевый коган выпуче хасты көрүмнө, вирус да холбара хасты көрүмнө, ол көрүмнөрүн үрдүк бирхендер болуп өтсөп, ол хен була быйылга биги бу корот балыгаларын баратан чинчен көрүп бизм багарат. Ачана бу Офсенин ыры өскүргер Олусулахан арулла хатта он бирхана диллер. Бу вирус буллакка кеге каяндагын көрдүрүнүктө. Хеп онкологторго көрдүрүнүктө. Тут жактарга буллайды. Каянды көрдүрүнүндө да биопсия деген аны албах исследование оңолдор. Сеп. Анна Владимировна, эти сүрөкпөт тымырбыт яматын салага такпытна. Жугайыкка багылсыда. Бу сүрөккө бу ты вордарка будешь сканировать, говорите? Ага, буду гнать сегодня все на сканере. Так, эти инфаркт, он инсульт, он на хабу. Сюрака, он, ну, тох пар органга, киеха, тумрдар баллар, хэ, ол тумрдарнан хан барар, он кислород, питательные вещества орган аргатиердер, хэ. Он, вот, допустим, бо сюрак холобуругар, бо манник сюрака тумрдар баллар, он была она, эти, бо иннине кадербит урухибар атеросклероз бар этеди, допустим, буманна, бо тымырга атеросклеротическая бляшка уэскен халлағына тымыры кыратан кебехер, манан, оны болағына ол бляшка воспаляйся гынан баран тромбостаннағына хан бөлексен халлағын тымыр полностью сабылан қалар. Манык сабылы бұп болағына, буманна дальше уже хан барбат, оны питание тейбет. Оны бұ зона, сүрек бүтчіңін зоната, буманнык зона өлен халар. Оны сүрек бүтчіңі өлірі инфаркт ден болар. Манык же хартына кейме етегер болуғын сөп, кейме етегер тымыр сабылынаны ол инсульт ден болар. Оны болағына қанық уровеньға тымыр бөлеммете, әме инфаркт онтын тұтылықтақ. Төхенен улаққан тымыр, төхенен әрде сабылы бұта, отшынан ол зоната әме тұтылықтақ. Этинник инфаркт болғана операция оңыраллар. Допустим, острый инфаркт болғана, оны манна ұрғыдақ бұт. Аға, көрекқа, жүгаға. Бұ ұрғыға хан бөлексен қалбыды көстер, оны болғана бұ атеросклеротическая бляшка, оны тромб тымыры полностью сабан кебеспеттер. Стентирование ден операция бар. Ол болғана инфаркт түхінен әрде оңғылды бұт ол операция, отшынан инфаркт сүрек бүтчіңін әбетен мейдін тұқтылдар кенгетен спасательная операция, в общем, бұғыр, аға, оны ол сүрек бүтчіңін бұғыр. Түхінен әрде отшынан әлбәқ бүтчің бұғанар. Ол сабылы бұт тымыры саңаттан маңық проводнигінен ағалар, баллон келерін баран баллону балонунан кенгетелер, оны болғаны маңнык каркас туроралар металлический, бу стенд денер. Аха, олген эти стенд денінен операция стентирование ден болдар. Бу маңнык операция сүрек тымырыгар оңа холлар, леген әлбәқ кеге оңнык операцияленер, оны тенек стендар маңнык сонны артерияда туруқтарын сөп, бөр артериялары қарта тұруқтарын сөп, оны ұлаққан артерияларға әме тұруралар. Яқа ұл сөте әліқтігіне ұралдар де, сақа сәрігер? Сақа сәрігер. Оны әте липидный коммуникация сөй атын қандық неманан бұл инфарктан, инсульттан қырсыны қысы бей? Өсі қандық? Ага, бұл сайынғаттан біге центр бұтығар липидный кабинет арылы бұта. Оны ол липидный кабинет кабиге етем кеге өжорынан берелер липидный нарушениялар ұрыларын көрөбіт, диагностикалы бұт. Оны болғаны екенен тұран
инсульт, инфаркт, жоннор, холестерин түхерер эмтерин, эмтерге холестеринара түспет боллағана стандартный терапияға, эппеттәбе боллақтарына, очауна эме бихияқы келен эмтерин подбордуққа сөп. Тоғы дедіқына білген арағынай арас эмтер, саңа эмтер баллар. Олеген боллағана эсэбидэ этиян, түхэнэн холестерин намыхах, очонон сердечно-судистая осложнение риска кычыр. Сэп. Курачылар, бэд итилары кире кайын. Түйкіннен инсульт кэндеттен ырғық элейте таңас курдук. Бу чүлігер қайдық түхэрі болла кемеқа эмтіне бэд еден эйтар. Инсульт ден, дені неврологтар емтейділер. На амбастан неврологқа консультация ғыты жаңнады. Ити истетчі, күрәтчі. Онтан ол кенеттен уже неврологы күтті тактика ведения, онна реабилитацияны кен чөбәді кепсетен талан баран үлелектарен нады. Сәп, сөбір етіні беребет. Өтекіннен мен сақырдақпын, оның қан ұбатары ихебен, кардиомагнилы кеғе айы ихебен, ол сөп дуоден ейтір. Аға, инфарктақты. Оған туғыда ғребатақ, сақырдақпын. А, сақырдақпын. Аға, өттін, әпетім құрдық, біраз Брас сахарный диабет также норго имеет риск сердечно-судистых осложнений агар. Он агам туран аспирин анырын сөп. Он был на холестерин уровень на неген бар. Он грибатах. Ага. Пандыры ага. Он она бы была на чё, она, конечно, ян надо. Сөп, мақтана бұд. Ага, сибир. Меха пролапс митрального клапана ден этеллер, бу тэхэ кутталлах диагнозы ден этер. Хайдахам тэнэрэй. Ага, пролапс митрального клапана ден эти врожденная особенность организма. Допустим, нага улахам болбатах боллана, чоно тохта кутталла сох, ага, то улахам боллана уже, тут браска көрдөрүнө он надо обязательно, он тэхэ улахан пролапсын көрёққа надо. Тоғы деді қана клапана ұлаққан пролапсақ болан, сүрекқан ағырысқа болар. Жаңа аяндағыны кәтінен көрінің әді болады? Бірді консультация ғырттағына сөп болады. Бір көрәтшіпті егер дұра боларын, кергенім стендақ манна прививка ковидтің ұлығын сөп тұйден етір? Аға, стенд бары противопоказания болбадақ. Аға, вакцинацияға. Но әме әппетім күрдің бірағы күтті, учасковай бірағы күтті көпсеттен баран, индивидуально подходтан баран вакцинация бұпырғын үйкен бүйке қайықтақтар. Сәп, мақтына бұд. Күндік әрешілер бұд, әйге етілер күтін реклама кәнттен әме салғық бұд. Бүйге қа күтті әргіт ең ұлыс мақтына бұд, бүйге бүйгенің бүйге болу. Күнді көрәшілер бі тәхеге әйге бері дұруян алақта әрдің күрағыт. Бүгін бігеге бұл ген тағымығар ұжордан бірілдер ұрылырттан қайдақ қарсынар тұның кәпсалары бұд. Студия бар өрін қалатта қанелылар бұл предиктивна медицина, оны биоинформатика кенін бір астыра ғылжыттылығы бұр. Александр Спавна, көрәшілер бі де маршрутизация тұғының Брастыры талдар бәйлері әп, бұл селедованияларын бартын көрін, бейхі подбордан құлабыра өріғақтыры талдар әп. Қас бердекені бартын талдар дем олбатақ, біраз направлениянан өтірсіп, бейхі критерийдер дақпыт, олынны әпті бәр өріғақтыры, ол келдер талдар брастыр. Ол та бағатынен Ата бағат түсінен бақа хоқ, олғынан баран, құлабыра көрдірек бұтын бағара бұттер бұлақытына, бігеге телемедицинскай консультациялары мен ғоры бұт. Олынан телемедицинскай консультациялары мен ғоры бұтын. Оча терапевка? Бәйлері тәлілер, аманды көрсетуге
клинический фармаколог, хлопра, касбалых аббардагар барбул батахе, клинический фармаколог, который хмарабн дирбулана, хлопра, бехами обращайся к нахтарнсе, брастер, бехатакаларога, маран, буманник, рехпар, маны, который хпитит, медицинская консультация, лехпитит, дехтарне, бехики, коробить. Эти аналогичные антикоагулянтные кабинеты у нас не сидели. Антикоагулянтные кабинеты, эти хану батар эмтери антикоагулянтные наблюдаются в кабинете. Антикоагулянтар была на ики группа арасаллар, бастакети варфарин болар. Александра Степановна уже капсиабите. Ага, варфарин была на самый эр туттулар эм. Ага, он был на кини туттуллара обязательно тох контроллах полохтах. Хан варфарины герджоннар, хан туттараллар, он на индивидуальной дозировка подбор даналлар. Ол подбор эрсоус болгонсо, он был на Боростой поликлиникага били анализ тут тарихтары результаты календаря хаста күн барыган сөпеп. Олхин болан антикоагулянтный кабинеттарга очарада хоқ түргенлік туттаран, түргенлік результатын билен. Оны болана, ол результаты бұраскары болбаққа өсі беге қат централизованы әмекелер, оны беге базы бұдығыр керер. Этинлік антикоагулянтный кабинеттар Нюрбаға балар. Нюрба, Мирней, Мәңгәханалас, Устмая, он на Нерингре, центральный улус Балыхаларгар. Вот это гиперхолестеринемия, один бар, дети, джекер, генгети, джордан, бердеревичи. И ты туда на меня. Ага. И ты, ыры, кихи, у джордан, бердеревичи, он была на холестерин обменгар липидный обменга улаханны коксор хэп эти капсиабитым курдук холестеринтан атеросклероз өскүр он этиник пациенттерге атеросклероздары эрде өскүр хэп эки форма бар гетерозиготный он на гомозиготный гомозиготный форма абуллана атеросклероз улах эрде өскүгөн сөп кроголорго кроголорго даже өскүгөн сөп ага ырахан ыры хэп он абуллана инфаркт инсульт улах эдер хэжан болохтарын сөп сүтбелерге судьбе бестерегер болуын сөп, именно атеросклеротической. Ага, онтын болан гетерозиготный форма болуына уже, ну, арычы хойу тұсығы сөп, там, ототтарыгар, төрдоннарыгар, инфаркт, инсульт болуықтарын сөп. Эти состояниялар болуына генетической дар, ага, олеген болуына полностью кейіне эмтир көксоқ, но эмтә, кейі, онық пациенттары эмтәгіне болуына те холестерин түхерер эм, аны ханады. Она была на эти сердечно-сосудистые осложнения ларга или ханада чуетик хэ ага эти гарыны была на тохтар баллар критерий дар баллар она үс критерий ол критерий дарынан үс состояние бар хэ точно гиперхолестеринемия бар ден икис была на скорее всего бар ден она была бар бар ден үс ага уровень бар он там была на үрдік уровеннах пациент наркобалана для уточнения диагноза генетическая анализ он робот. Ал генетическая анализ биохангу голубат, Новосибирская кабихитабит, центральный исследовательская институтка. Он на тох олох улахан исследование, ырахан исследование, он на сразу голубат, бир и курдукон голлар, твердым бес тыгынча пара нуклеотид он определяет иллар, он на ол онон кияха точно ол семейный гиперхолестерина эмия барту хохту ден королдер бахараллар. Бихи бо сайынгаттан үлелян икки кихини отинник ғырылақ чоннару болуғыд. Білген кенелері кітті үлелян тоқтарын джекергенін эмия обследуйдан, онна эмтерин подбордан планнақ бұд. Мен кратик, эбен этих помарунда, эти генетические ырылардан дейх, лобыра, ырылар икки группа арахсалар, хэп, наследственный, он нас наследственной предрасположенности, то есть наследственный ден ужорынан бәрелер, да, олата кенеха, бу кенеха гена, генын
там мигар тохара нарушение лахаб, mm-hmm. он там с генетической предрасположенностью ден, манна эльбах ген болонсе, хэб, холобара хэб, он на ол рыбол бака мультифакториальный ирылар бут этин негидэллэр, сэб, с наследственной предрасположенностью ден. Ота мультифакториальный ирылар денге, холобара генетика рыбол бака, холобара кихи ологон олого, экология, да, туга ахыра, да, холобара тугунан джерктанар эти барыта фактор болар была, дегеп, он барыта влияет дырден этих помарамся. Ага, олеген ужорнан берилер ырылар балар, он ужорнан, он тахнана тахнан холобара атын фактордар дахтен этих помарамся. Ага, он эти Анна Владимировна, эптен кондукция семейная гиперхолестеринемия, беги была мы тогда холобра беги теми Ангарухтам багарабат, ага, беги была мы тогда эти бар холобра, ага, беги беги ты следуй дах потом багарабат. Тогда бар был не ренебит. Семейная холестеринемия статистика та точная статистика та гох, он на будсаха сиригера имеет денег исследования субитан баралик. Ага, так Российская Федерация дунен и кюхус бегон кихтен бирки яха денег улары бар полон сюб. А чё на блин кинге эти сюрех тамир гарларин булагат чинчиат он на жахтар дробетер. Он эти фармакогенетические исследования, ага, и эмпталыта болар, он цифровой платформаны сайын наработ тем болар баллади, ага, он на около бра брастерга камелях программалар толкуй дубут, ага, он на около бра гарахтары дистанционно дорубуяларын кырыркына, да, бу браска камелях болдун демит, а мне программалар только идут. Все, махтана бит. Салгы көрөчтөр бит итлергер кире кайын. Бу койдан колбас бит көрөчтөр бит итер баглах. Антикоагулянтный кабинетка кайдах төбөйөктүн себеби направление бун хантан ала буну эден итер. Антикоагулянтный кабинеттер эти эптим курдук бары улуска болбатах. Бес улуска баллар, он направлениены участковый терапевтан ала барын. Ага, мне не кардак, а мне ВМДИ, алкардак. Антикоагулянтный кабинет торга, коагулометрный аппарат торар. Ол аппарат, бу ману варфарин и херкихи. Каянда ману отун кетен карюх тахтар. Бастан, хлобра ана мут полана, бу варфарин кихи, варфарин бастан ана мут полана, хлобра кас икки үс хоно бу ману один аналихин кетен карюх тахтар брастар. Антон бу холобра антикоагулянтный кабинет улустарга да антикоагулометр ден аппарат турар хеп онна браз бутарбахтан тох олар кан олар хеп да ну капли крови хеп ол онон тохтан кара агаях секунде егер холобра муну отот бухарар хеп ол результата бихеха бихе центр бутер карар оно бихе браз бут клинический фармаколог бут карар он на бокине мануотуттан холобра кайдах дозировкатын подбирайдан берер. Ага. Эти мануону холобра антон атын холобра... Мануоген бахардын берер, кайда прошлый тигер? Ага, международное нормализованное отношение ден. Ага. Кан тэхэ убакахын көрдөрөр показатель де хади. Неден хэп болар болу. Ага, холобра эти ол антикоагулянтный кабинет кабинета холобра балыгалар баллар да оно эти коагулометра хохтор отчёна келер барыстой анализ алалар сеп коагула грамма ден хеп он такой га холобра агаях мүйтөн билбекке холобра 2-3 ходук болон сеп булади результатын кетер аха ол эгер холобра бу варварин на тох дозировка та на то толукта хеп олеген тоха мит болан халын сөп инде би курдук хеп анын аметтен би индике булам мутигар бар манды кенге тех битин багарабыт да ха клобара калгулометр кас бал хай бар боларын курдук та аха ну багарабыт ан бар боларын конечно аха потому что билеген варварин иһер ки элбех ми халбага болум элбех аха он нәсе бире тех барам холобра эти антикоагулянты өсө тугунан да, эти канубатар эмтер тугунан да, эти варфарин бар ден эттибит, он иккишбит эти добигатран, апиксабан да, ривараксабан ден эмтер баллар сен, эти эмтер баллана, эти
инсульт, инфаркт, нестен аналлар. Ага, он на хлабра эти тамырга хлабра тромбоз полбуренка нестен аналлар. Хеп, да, он на эме генетическое исследование рыбхимия оробит. Хеп, ага, эме ол генетика нам коромит, ага, дозировку то эме подбирает, да, мировит. Эти ксарылта, продакса, генген, эти эмтерихеллер, ну, то, рахтер, бейлер, бейлер, булади, он барен, он на хлабра Хаянда холобра надо было на бе именно телемедицинской консультации на мою работу. Все получилось. Драбалорун, тебем ангара тымныны билер боллана бу тымыр бөлените бар болон сеп тоген итер. Тебем ангары тымны яр курдук дир. Тон тенек эфирга диагноз турар. Ага, олиген боллана участковая терапия, амбастан участковая терапевтка баран кепсен обследование ланам баран, антон диагноз турорлар. УЗИ иген отырына да бұлайды. Ага, бейманник өте көрін әппәт бұллақ бітті сатан. Ага, олен исследование, обследование барынады. Күнді көрәтші бет, қаятындағыны терапевт бұрастан сағалаңын дұрубияң күдірек қынады бет. Сал ғыбары бұд, стентированилақ кейі бұл клопидрогель ден әмі түхөр иқтәғи, анализ түхөр жастатық берек қайбүйден өйтір. Клопидогрел генетихану батар эм, он астентирование кенеттен эми ананар. Эти эмин боллана стандартна 12 ый иехтэх кейсеп. Ат арахнай причиненен, эти 12 ыя эбетер улатан бериан сэп, эбетер кычан бериан сэп. Эти боллана кардиолог, эбетер участковый терапевт, эми рискаларын бартын аған баран сүбелен берер. Дальше ходя хеллерин. Он на биеха, биех центр БТГР, фармакогенетическая анализ у голлара тянет клопидогрел ген МК. Ага. Да хочу, какие чувствительные. Допустим, какие ол клопидогрел га чувствительные был батах поллана. Ну, очевидно была на эти М септу без пет. Ага. Очевидно там биеллерды. Очевидно лар там биеллер. Ага. Белиген в основном тика грелор ген М туттулар, стентирование кенеттен, ага, он ол тикогрилор противопоказания лах полану чоғына эти клопидогрел ананар. Именно эти кине чувствительнаға намығақ, жоннор чувствительнаға намығақ болуғын сөптен. Ага. Но наға часты бол батақ, конечно. Күнді көрешілер бұд, қаз бейдек хе әті сені индивидуалінай, онын қаяты дағыны бұрастан сөбелетір бігіт нада. Сөп, салғы бары бұд, мақтаны бұд, бұл қаны ұбатар әмі өрі ихер бұртылақ болу доген әйтір бір көретші бұд. Оны аспирин тұхын ип бұд, бұл аспирина аңарын әбетер бүтінні ихерім қаяты сөбі үйден әйтір. Ага. Аспирин был на эпитим курдук профилактика сердечно-сосудистых осложнений тох ананархе. Он на доза та хеттом вестен 6 миллиграмм гадери болох. Да, хотя профилактическая доза. Сюстен эльбех доза уже тоха куртахох солнце. Ага, он на была на браз все обиде этовин. Риск бартен агам баран эти эми аныр. Просто так теми эми анаммат показания лах полохтах. Сэп. Дараболорун, эгэ корот лохтахтарын чинчияғат дойен айтар бир көретчі бит? Эбетер олу сэр лохтахтарын? Чинчия бит. Корот лохтахтарын, республика лохтахтарын барларын чинчия бит. Яхады. Онна бияха кодырырга холобыра браз анын надо. Сэп. Дух, если бир направление вот инка всем это, ага, дистанционный эти Александра Степановна дух кепсия бите коротко, ага, дистанционный наблюдение пациента, ага, белгин ики проект ахпет, вас такой проект социальная служба на кота, социальная служба на кота беги пациента дистанционно давление ларын, пульс дарын, сахар дарын, инкоровит хэп. Ол программа пока уонерекі хекидде, онна была на эти программа
российской геронтологтар ассоциацияларын кытта бирке хайып этими үлелеһебит аха. Она эти же проектка, эти цифровой платформа, эми программа бар болу. Бу программа быт чугайдык бетин көрдөрдөгөнө Россияга бартыгар эти проект болу барыган түсөт. Аха. Аха, ол эти программа поликлиника нагрузкатын кычатыкта перспективе хеп. Биле социальный работниктар биге карахпыт или бит болар. Она была на брас, участковый брас, а она рахтан кабинета танолорон программа нан керер жизненные показатели пациента жизненные показатели. Духамит уларгилар улахан кустях уларгилар им бар болахтан на чона у не очередной прием баран керюонцеп маломобильный дар лохку час пациент нартка эти направленный. Ага. Эбетер была она он тон рах улустарга бар пациент на регент киллер я хочу полоди ханыбен. Антон, икис программа бы была она, то приборный мониторинг давления, он на кейс сюрант этими, этими хеп давление на эти улахан дук давление лах куханы кемтенер эминен эмтенер давление лах эбетер подбор эм подбор того, как берем эти гериген, он прибору пациента берем баран кини джетигер давление ты мерить денер, он на кини показатель для рабихи хабу тох потугаркелер, кастетурал лараха онлайн. Ага. Оттан была она прибор, где сюрехт это мин хайир көрер, прибор сюрехт это мин нарушение ларын көрер прибор была она, ЭКГ устар хэп, она, допустим, кихе хайме подозрение бар была она, он ну, рыга, очан ол прибор кихе хай беребет, кини была она кюнай кардиограмманы бейте устар, она была она бейте куану чувствует датаны эмие устар, вот он такой бутын была она, эми сайыннары этибит. Ага, бир прибор уже апробациона аспата, билген атын приборы көрдү жаут. Ага, он эти караток эвехтын барымсы, социальная служба, эти бастык проект Анна Владимировна эппите, да, социальная служба на кытта именно. Хэп, олата Лархан именно кихи атора кихи көмөтүгөр надир рожондорго билген оор жабытса холобура килер сыталлар сытар ырыхтар хатан желертен такыбат ырыхтар онны кара ырыхтар пока оор жабытса онтон будущем эти именно ырак улустарга эгенчендик килер яхпетин багарап будущем была на лох центр дистанционного мониторинга эген план нахпыт сэп ага лучше было бит Касты краючи бриппыт, адрес кытханна бары, онна направлениена хайда ғаламы дейх, сөйдерін сөйді қатылы хайын. Сөйді направления хантанылы бұты еден, ол ұта бірастан, біраз аныр, бейін направления бұтын. Қанық біраз терапия? Ха, терапия, бірастар аныхтарын сөйді, бәйіғат бірастар гітті, участковый бірастар деген қолобыра. Бейі боллана Кирова 34 бар бұт, Үш нөмірдәғы республиканская клиническая балыға ғынан арылып бұд. Оны бейі бәйбіт, ол Кирова 34 бар, оны лаборатория лақ бұд, атын адреска. Допустим, липидный кабинет бұтығыр специальное направление, форма направления бар. Ол форма направления тоқ бар балығаларға барыларға ұтылы бұта. Аға, оны бұла ана, допустим, сайт бұтығыр әме бар. Критерии направления эме бигеха сайт бытыгар барта бар. Он деген брастар оны көрөм баран. Кихи ол критерийка сөпті бәр боллағына, ол направленияны суруян баран. Тох бар обследованияны бартын баран баран. Уже бигеха заключенияға келелілер. Сәп, мақтанарлы. Онда хатан кәлбәп болақтырыны телемедицинская консультацияны эме ғоры бұл. Сәдігі өлі әттебет. Сәп. Бир кречип дейтер, мен ауған екес астақ біндер, метапролол ден әме анавыттыра, маны олығым тұқары ехтәқ бін. Мен сәтті оң саспыттым, бұл оң екес ұлысты істем, бұл сәпті ойын ейтер. Метапролол ден олық үшігей препарат, әме әппетім күрдік доказаны эффективностақ, әлбәқ исследованиянан кене үшігей ден доказта біттары. Оны боллағанна, метапрололу аныр боллақтарына, атменяйдаба боллақтарына, ұчаны ұлата әмп надалақ, оны
Индивидуально ола таки неха, эти эми талазунади, уоники хал, ихер буллане ки неха уже бу, ки не дабла нятан тутар буллади. Ола брат туппатавита буллар, а тан эми анихтарете буллади, брастар. У нас эти метапролол учугей функция это ден, сюрях тетимин кехиллерин профилактикалыр. Сэрэтэр. Сэрэтэр. Сэр, дырабаларон, қану батар таблеткалары бәйе білерінен оларда салжан ихерім сөп до, қолавары бір кардиомагнил ехевін, онтан атанай гаспирин ехевін дейбіт, бір көрет жөбіт. Эми уларытар куһаган, ага, бырахы кытты кепсеппекке эми уларытар куһаган. Тон бу көрәтчүге боллагана кардиомагнил дени эпидем курдук аллара кракыт букваларын кырдыгына ацетилсалициловая кислота ден сурулгачар. Аспирин ацетилсалициловая кислота ден тек бир препарат. Холестерином ердуктир бир көрәтчүбүт, розовастатин испитим, дозабын бем атчата кебистим. Холестерином нормаға түйе жүбіті бәйім атравастатинға көстім. Хоннық жа дозаға дейір, бұл сөп дуо дені етір. Бұл индиктігер әпітім құрдық, холестерин түйер әрімдері бастайаны хиқынады. Әтіндік олары да ғыджар, отын ұлақан бортулақ деп әппін, но дозалары, этикке препарат дозалары атын-атын болалар. 10 миллиграмм аторвастатин, 10 миллиграмм розовастатин, эти икен бир болбадақтар. Оны болан, допустим, дозатын подбордан баран, сылғы бирді липидограмманы көрелер. Липидограмма ден, эти биохимический анализ көтерер, оны қоғаған үшуе холестерин көтерер. Ол анализынан холестерин түйерер әме подбордулар. Онда эпилепсияны көрелдер дойын айтар бір көрәтші бөт, әте генетическай ұрлығы кірсерді? Әті бі эпилепсияға вальпроевай кислота, оны сөп бір әме ұмынан көрістімді кинетикаларын көрістімді. Ол әті қолы бұра, бұл өріғі қиғар, оны төхі бір әменен бұл кенеға максимальный туға, максимальный дәйігді болары еден. Оны көрөбіт. Ол та именно түгінен де қағы да скорость. Концентрация. Түгі концентрациялық болады. Түргенник. Түргенник қолы бір концентрация. Иерінді? Да, ондық тен болады. Сөп. Қан қойу себекелері қайдақ болықтырын сөбей, оны бұл оғы қан қойу болын сөпті қырдыттан? Хоюден, эти ходы, именно хоюден, это на тон такой дюкохе плади, а Ольгинки эти итака колобра ларгатар, а ларгатар петюргехе, да Ольгин, кадры ханан Ольгин тут тары ханада, он на кадры ханада того хоюдиллеры, а колобра ханник показатиллеры докторин, иген эти не, конечно, гематолог брастар. Бұғарым беріқтірін сөп, ой бітір педиатр біраз бұғарым болады. Сәп. Дұрабыларың, мен метатрексат ана бұттыра 10 салын рат өтігер, ревматоидный артрит тақпын, білген ихерім сөп туо дені етір бір көрәтші бөт, бұл туоқ әмін білмен құлыбыра. Та метатрексатын әте ревматоидный артритка үксін ананар. Цитостатик бұтта. И құлыбыра ревматологияға ревматолог біраз аныр әме. Хәп, онны бігі пака исследуйда баппыт, тоқтаған исследование пака оңыр баппыт. Антон, енікі бұламын түгер ревматология әмтерін әме көрек бүтін бағарап сәп, тенчиек бүтін бағарап. Антон, біраз анағынан болады, ете көрекшіге тек бұн бағарамын, біраз қайдақан абыдынан, онынтан көрдірі қанады. Біраз көрдірі ұнады да, ревматологқа. Ұңық ұрытығыр. Ұңық ұрытығыр. Сәп. Болезин бектерева генінің бірілер дөйін етір бір көрекші бөт? Әте бұл ана, маған әпітім көрдік,
ужурным берилер ирилар баллар, наследственные, он с наследственной предрасположенностью. Именно наследственной предрасположенностью, ахабу, потом курду, артериальная гипертензия, кирер, да, инфаркт, эти, атенервилар, хлопы, сахарный диабет, эти, болезнь Бехтерова, да, ревматоидный артрит, эти, мультифакториальные заболевания, ден баллар, хэп, да, хлопы, да, ага, он там генный ирилар, наследственный, ужурным берилер ирилар, белера игра ми архсаллар, хэп, игра, хлопы, генной, моногенные заболевания, ага, у андоволана хромосомные заболевания. Болар. Холобрахэб, ага, ну. Это эльбэх фактор дартан өскүр ырылар, онна олоху жорнан бэхэччебэрилер, ага, олоху жорнан, ага, арары ханан, ага. Онда үгіс ырылар, үгшілері с наследственной предрасположенностью балалабатте, мультифакториальный. Махтанабыт, күндік рачылар бет, бүгін бігеге кепсеппет деме бітеге қатуалақ болбыты болдемет әрене бет, әтенге болуң, келер береге көрсек қадері.